Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bijahi sayyidir rasul wa ila hadrati muallif hadzal kitab As-Sayyidil Habib Muhammad bin Alwi Al-Idrus wa ila Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid wa nakhusu khususan ila hadrati Abu Ya Ahmad Syed Dahlan wa Abu Ya Muhammad Kamal Fauzi Syifa wa Umina Khalifatuz Zahra wa ila jami'i walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah, para santri, pengawasan rutin Jumat pagi rahimakumullah. Pada pagi hari ini Jumat tanggal 8 September bertepatan dengan tanggal 22 Safar 1445 Hijriah. Kita masih diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menambah wawasan keagamaan kita masing-masing. Masih diberi kesempatan oleh Allah untuk mengisi hari-hari di sisa usia kita masing-masing ini dengan perbuatan-perbuatan yang positif. Mugi-mugi sedaya ikhtiar yang kita lakukan sampai pada detik ini dicatat oleh Allah sebagai amalan sholihan makbula, amal baik yang diterima oleh Allah, bisa memberikan keberkahan kepada diri kita pribadi, kepada keluarga kita, keturunan kita ila yaumil qiyamah. Para jamaah rahimakumullah, melanjutkan kajian kita saking Kitabun Niyat yang disusun oleh guru kita, guru dari guru kita, As-Sayyid Muhammad Al-Habib Sa'ad Al-Idrus, Tanbab niyatul qiraah wa tahsil. Beberapa niat membaca buku, membaca kitab, membaca pelajaran, wa tahsili, dan menghasilkan atau mendapatkan apa yang kita baca, ya, menghasilkan sesuatu. Pada pertemuan terakhir kita dari Kitabun Niyat, sedikit flashback, mengulang kembali datangnya kita ke majelis-majelis taklim ataupun olehnya kita membaca buku, membaca kitab, mempelajari satu pelajaran, hendaknya diniati untuk at-tahassun minasyaiton, membentengi diri kita dari gangguan setan dengan cara bil intisabi ila ahlil ilmi wad dini, dengan cara menisbatkan, menggolongkan kita semuanya terhadap orang-orang yang ahli ilmu, orang-orang yang ahli agama, di mana dalam keseharian beliau-beliau itu selalu berusaha untuk menambah wawasan keagamaannya. Maka dengan kita membaca buku, membaca kitab, ataupun panjenengan ngaos wonten ingkang nyatet terus ten griya disinaoni kembali, murojaah kembali, monggo sami-sami diniati untuk itu. Diniatkan untuk menguatkan napa? Ingatan kita akan pelajaran yang sudah kita pelajari, menempatkan diri kita di golongan orang-orang yang ahli ilmu, ya, sebagai bentuk napa? Membentengi diri kita dari gangguan setan. Lalu pada hari ini kita lanjutkan
Kata Habib Sa'ad, wa nawaitu bihadza tahsili lil kutubi biha wa bidzikril ulama'i wal auliya wa nawaitu syuhlan nafsi li anna man lam yashghulha syaghalathu. Mari kita dalam membaca buku, membaca kitab atau hadir di majelis taklim ini, kita niatkan untuk menyibukkan diri kita dengan kegiatan yang baik, dengan kegiatan yang ada manfaatnya, baik manfaat untuk diri kita pribadi maupun manfaat untuk orang lain. Dan kitab niki wonten keterangan li anna man lam yashghulha syaghalathu, karena siapapun yang tidak menyibukkan dirinya, maka dirinya akan disibukkan dengan perkara lain. Hal niki sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Syekhul Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i nate dawuh, an-nafsu illam tashghulha bil khair syahwalatka bisyarr. Ya, diri ini kalau tidak kau sibukkan dengan kebaikan-kebaikan, maka akan disibukkan dengan perkara-perkara yang buruk. Kalau kita tidak memanfaatkan apa yang sudah diberikan oleh Allah kepada kita semuanya, apalagi Kanjeng Nabi Muhammad SAW nate dawuh, dua perkara yang paling sering dilalaikan oleh umat manusia, paling sering dilalaikan, yaitu nikmat sehat dan nikmat sempat. Karena itu kita yang masih diberi sehat, tasik diparingi sempat, monggo saestu-estu kita manfaatkan sebaik-baiknya. Panjenengan, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu khususnya yang hadir di majelis ini atau majelis taklim manapun, ya berusaha untuk semaksimal mungkin mengambil pelajaran dari kajian-kajian kita. Kalau seumpama ada yang kurang enak dalam penyampaian, ya mohon dimaklumi, karena kita semuanya juga satu masih belajar. Nomor kali ya kita menyampaikan dari apa yang kita pelajari, dari apa yang kita ketahui. Mungkin kathah jamaah yang mungkin tasik sehat, tasik sempat, ya zamane Abuya Suti Dahlan singen ngaos, sakmangke pun mboten purun ngaos. Ya kalau alasannya sakit karena sepuh, nggih insyaallah ganjarannya tetap sami. Ya. Pahala ngajinya, pahala rutinan Jumat paginya masih mendapatkan sesuai dengan apa yang disabdakan oleh Rasulullah dan diterangkan oleh para ulama dalam kitab-kitab fikih. Tiang nggak ada kebiasaan saya terus boten saged nglampahi karena udzur, karena alasan, ya. Salawangsul kita singgung, udzur itu artinya alasan tapi yang dibenarkan oleh syariat. Jenengan kebiasaan dalu niku ngelilir sholat tahajud, sholat witir, cuma wau dalu mungkin karena saking sayai atau mungkin karena saking dinginnya cuaca, akhirnya mboten ngelilir bas kecuali sampun subuh. Yo nopo niki? Kula nopo tasih angsal ganjaran istiqomah, angsal. Nggih, angsal karena dia sudah terbiasa. Dan ukuran biasa melakukan dalam ilmu fikih niku sekali, Pak. Nggih, dihitung kebiasaan niku nate nglampahi walau sekali. Jenengan nate nglampahi ngelilir terus sholat wengi, akhirnya mboten sholat wengi malih, cuma wonten perasaan aku coba ngelilir ngono ku ya sholat wengi asline aku gak sekedar mek pipis tok seumpami, maka kita mendapatkan pahala yang sama. Ya, niki saking lomane Gusti Allah ngoten. Kalau kepanggih kalian sebagian jamaah ingkang sampun sepuh-sepuh, kula asline pingin Gus ngaos Gus, cuma niki kondisi fisik niki lho, suku kula pun berat untuk dibuat jalan. Oh nggih pun mboten napa teng griya mawon, ya. Atau mungkin
jenengan wonten ten Langgar wonten ngaos, nggih ten masjid mriki wonten, nggih ten masjid mriki mawon. Ya, yang dekat saja yang bisa dicapai ya. Nah ini, tapi ada yang tidak mau ngaji ya, tidak mau ngaji baik di sini ataupun di tempat lain, ini eman-eman padahal tasik diparingi sehat, tasik diparingi sempat. Niku Kanjeng Nabi wau dawuh ngoten nggih, paling dua nikmat yang paling sering dilupakan, dilalaikan oleh umatku, yaitu nikmat sehat dan nikmat sempat niku wau. Ya kita bisa memaklumi ngapunten seumpami napa bahasan yang kita sampaikan mboten ngenakno ya, karena memang nggih niki sedaya tugas tanggung jawab. Ibarat Buya Singen niku lek ngaos, Buya niku cara warung ngoten niku menune kathah nggih, jenengan sing nyadari tumut Buya mulai dangu niki kathah menune. Bareng Buya pun tilar terus digantosaken kalian rayinipun Gus Fauzi dan keponakan-keponakannya kami. Niki ibarat kita ini bikin pujasera. Ngoten nggih. Pujasera. Dados warungnya cuma satu menu. Nggih. Lek Buya Singen warung setunggal menune kathah. Lek sakniki model ngajine ya napa? Satu tempat tapi kathah warung, gampangane ngoten. Nggih wonten sing asline sing soto iku enak, mbuh cuma dina iki kok gak pati enak. Nggih mungkin kurang mateng napa yo napa nggih, macam-macam alasannya. Dan ukurannya alhamdulillah nggih, kita patut syukur. Kula mboten gedhe-gedheaken mboten. Kalau terus terang saya bersyukur ada kawan-kawan, ada teman-teman santri yang kemudian nyuting ngeten niki nggih. Saged damel kula sinau. Napa ngaos piye kula piyambak atau mungkin pengasuh yang lain kula sinau, Pak. Jadi keterangan ngaji yang kemarin sebelumnya ngajine sapa iki? Kula sinau nih, Masya Allah. Ternyata alhamdulillah di saat ini sudah banyak napa niku pilihan warung-warung niku wau. Ngelek meratosaken dan napa ngaosin apa ae niki. Mas Anwar iku apa? Tafsir ya, tafsir Quran. Gus Safa itu tematik sesuai momen, sesuai tema. Buya Sultan itu apa? Al-Hikam, tasawuf. Mas Ahmad apa? Fikih Rahmatul Ummah, ya kitabnya ya Fauzi. Terus Mas Idris apa? Apa? Taklim. Al-Adkar. Oh. Iya paling karo aku. Riyadhus Shalihin. Riyadhus Shalihin Al-Adkar. Al-Adkar iku Mas Fadol. Wis sembuh wis sapa iku wis ya. Oke. Pokoke jenengan saged wonten bahasane wonten pilihan. Aku kok gak pati ngerti nih bab fikih. Aku wingi yo gak nyatet, yo gak anu, cuma aku eling ngono keterangan. Aku ngaji cuma sak klebatan wong aku lungguh terus merem ngono umpami ya. Aku krungu ngarep petok iku bahas apa? Dipadosi. Oh iki anu iki pelajarane putrane Gus Fauzi iku Mas Ahmad pados ingat pados ten syutingan. Nggih, oleh video endi sing Mas Ahmad Sifaur Rahman. Oh iki Rahmatul Ummah dipadosi babe. Pelajaran, Masya Allah, khususnya bagi santri-santri. Ya, bagi santri-santri. Saya tadi malam termasuk yang saya sinauni nggih pelajaran Jumat kemarin karena memang jatahnya semestinya Jumat kemarin saya. Ya, cuma karena ndak enak badan ijolan lukir gampang ini. Aslinya pun dinten niki tasik dereng sehat aslinya, cuma pun bismillah pun ya. Pelajari Masya Allah, Mas Anwar keterangannya tafsiri ada hal-hal yang mungkin saya sendiri itu baru tahu. Waduh, Mas Anwar lek kadung nerangno sida kirine muncul kabeh niki. Model-model santri sida kiri. Istilah-istilahnya terpakai semuanya, istilah Quran, istilah usul fikihnya, istilah ini arek-arek pondok sering kita sampaikan pean sing duwe buku le, duwe kertas. Bahasanya kalau pean baru pertama mendengar, apalagi hubungannya dengan istilah-istilah langsung dicatat. Kalau di pengajian diterangkan, dicatat keterangannya. Kalau tidak diterangkan minimal
apa istilahnya saja yang dicatat, nanti ditanyakan kepada guru-gurunya. Aku mau ngaji kok krungu koyok ngene ya, Mas Anwar wingi kok nerangno ono istifham ta'ajub, eling awean. Aku sik eling soalnya mambengi sik ngrungokno sik. Ngoten niku, loh iki apa iki, faedahnya apa, terus keterangan dalam Al-Qur'an bagaimana. Lah ini harus betul-betul dipelajari ya. Paling tidak kita ngerti lah. Gampanganipun, karena bagaimanapun Allah SWT sampun berfirman tidak akan pernah sama antara orang yang ngerti dan tidak ngerti. Lah seumpami wonten pertanyaan, mana yang lebih utama, ngerti apa ngamalno, ilmu atau amal? Terus pundi? Gini ningali sinten sing tanglet, ningali untuk siapa jawaban ini digunakan. Kalau kita harus memilih, saya milih golek dhisik apa milih ngamalno sing ono, seumpami ya, dilihat siapa yang bertanya. Bagi orang-orang yang tidak ngerti, bagi orang-orang jahil, maka ilmu lebih utama. Sinau, mempelajari, mencari tahu itu lebih utama. Pertemuan yang lalu tentang niki pun kita singgung masalah jahil. Kalau singgung jahil murokab wonten nopo-nopo niku ya. Kalau memang tidak ngerti, maka yang prioritas adalah mencari pengertian. Tapi bagi yang sudah ngerti, maka amal lebih utama ya. Karena buah dari ilmu itu adalah mengamalkan. Panjenengan tujuannya ngaji golek ilmu, sampai di sini ternyata mungkin keterangannya sudah pernah kita dengar, kita masih ingat, oh iki berarti ngelingno aku, pancen aku seru bab iki, cuma aku gurung nglakoni ya, berarti mari ki wis bismillah tak lakoni. Ngoten caranipun ya. Niki sanes saking jawaban pribadi saya bukan ya. Wonten ulama namanya Imam Az-Zuhri. Imam Az-Zuhri itu ditangleti ngoten, pundi langkung saya ayu afdol, mana yang lebih utama, al ilmu awil amal? Maka beliau menjawab, bagi orang jahil ilmu lebih utama, sedangkan bagi orang alim beramal, berbuat niku lebih utama. Kane nggih monggo pun bismillah niku wau kita sibukkan diri kita seperti itu. Kita sibukkan dengan perkara-perkara yang baik, perkara-perkara yang positif. Wa qala sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, dan kitab niki wonten keterangan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani juga mengatakan al hawa illam tarkabha raqibatka. Hawa nafsu diri ini kalau tidak kau manfaatkan, maka dia akan memanfaatkanmu. Artinya dia akan mengalihkanmu pada perkara-perkara yang tidak ada faedahnya. Nggih pun bismillah pun mumpung niki tasik tebih ngian. Niki tanggal 22 Safar ya, kurang lebih seminggu atau 2 mingguan kita sudah akan masuk dan bulan Rabiul Awal. Persiapan bulan Rabiul Awal, bulan lahirnya Kanjeng Nabi, bulan Maulid. Monggo saestu-estu dipersiapkan. Persiapan nopo Gus? Nggih maulidan. Berarti kula kudu ngundang tangga, mboten kudu. Wong maulid niku isinya napa? Maulid itu isinya merayakan, memperingati hari lahirnya Kanjeng Nabi. Dengan cara apa? Ya dengan macam-macam kebaikan yang diajarkan oleh ulama-ulama kita di Indonesia. Kita membaca napa? Qasidah, pujian-pujian. Isine nopo niku? Nggih isine sholawat kali cerita. Pokok jenengan menggabungkan dua tadi, sholawat kali cerita. Jenengan sampun membaca, sampun merayakan maulid. Jangan maos maulid dibak monggo, syaraful anam monggo. Lek mboten pun minimal pokok engko tak target ketika sudah masuk bulan maulid, saya punya program dengan keluarga saya. Keluargaku dalam sehari semalam saya cari waktu khusus, tak
jak nglumpuk bareng bojoku, anakku, tak jak maca sholawat bareng, gak usah akeh-akeh wis ping 3 ae seumpami. Nggih. Semoga ping 3 ayo wis kumpul, ayo maca bareng-bareng sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Terus jenengan bapake selaku kepala keluarga cerita. Nggih, cerita nang bojone nang anake, "Le, Nduk, Kanjeng Nabi duwe anak 7. Sing lanang 3, sing wedok 4. Wis, muga paham. Mene jenenge sapa? Tak terangno. Al-Fatihah. Buyar sampun maulid jenengan. Nggih, mboten kudu maca sak kitab mboten. Lek maca sak kitab langkung sae. Apalagi kalau kemudian kita baca, kita ambil, oh iki kitab iki keterangane ini. Ya, karena sering dibaca agar kita lebih paham, agar kita lebih nopo ketika membaca, ketika mengungkapkan itu lebih semangat, lebih temenanan kalau kita ngerti artinya. Nggih, ten jamaah ten ini samping nih rutinan kula niku Ar-Rasyid ya, jamaah Ar-Rasyid Kang Salak mriku kula ngaos sampun hatam kitabe terus kula tawarkan ten jamaah ngersakaken ngaos napa ingin musyawarah amun musyawarahkan kalau wingi jamaah nyuwun ngaose syarah maulid atau sing umum ten Indonesia sing diwaos maulid tiba nggih nerangaken niku Gus. Kersane tiang-tiang niku lek maca ngerti. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi sallim, ya Rabbi sholli ala Muhammad. Terusane ya apa? Ya? Ya. Ya Rabbi ballighul wasilah. Mungkin diterangkan apa sih maksudnya balih iku apa, permintaan apa, sampaikan kepadanya al-wasilah, perantara, sampaikan upaya-upaya untuk mendekatkan diri kepada beliau, kepada Rasulullah sesuai ten Quran wonten keterangan niku ten Quran surat Al-Maidah, Quran surat Al-Maidah ayatnya 35 insyaallah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wabtahu ilaihil wasilah. Iku bab wasilah. Allah memerintahkan kepada orang-orang yang beriman untuk bertakwa kepadanya, wabtahu, dan carilah oleh kalian, upayakan oleh kalian al-wasilah, perantara. Ya, wasilah itu upaya, cara untuk mendekatkan kita kepada sesuatu. Kalau wasilah kepada Allah, yang mendekatkan kita kepada Allah maksudnya. Wasilah kita kepada Rasulullah, mendekatkan kita kepada Rasulullah dengan cara mungkin tadi, dengan cara nopo? Membaca sholawat, kan memuji, dengan cara mengenalkan beliau, memberitahukan orang lain akan kehidupan beliau. Nopo panjenengan maos kitab tarikh itu kitab sejarah secara umum, sejarah peristiwa-peristiwa niku tarikh pelajaran nih. Ada pelajaran siroh ten pondok. Kalau siroh niku perjalanan hidup lebih lebih spesifik lagi kehidupan Rasulullah. Kalau lebih dalam lagi Syama'il, kitab Syama'il. Syama'il itu kitab karakteristik. Kalau siroh itu mungkin keterangan Kanjeng Nabi lahirnya tahun kapan, ya nopo, itu siroh. Tapi kalau Syama'il ketika Kanjeng Nabi lahir, niku posisinya ya nopo, diterangkan ngoten. Terus wajahnya Kanjeng Nabi niku bentuknya ya nopo, rambutnya ya nopo, niku Syama'il. Ya, kitab yang menjelaskan tentang apa? Nikulah pokoknya karakteristiknya Rasulullah. Kanjeng Nabi kan sama manusia, Kanjeng Nabi nggih dahar, nggih sari, nggih. Cuma carane sarine Kanjeng Nabi yo napa niku Syama'il kitabe. Cara makan beliau bagaimana itu ten Syama'il.
Kanjeng Nabi niku remen dahar nopo Samail niku. Seneng ngombe nopo niku Samail. Nggih. Jadi kita sampaikan khususnya nanti dan bulan Maulid ngoten. Nggih carane nggih sinau riyen manjen mempelajari banyak kitab-kitab sirah, kitab-kitab Samail. Tujuannya agar kita bisa lebih mengenal beliau, lebih cinta kepada beliau, dan kita berusaha untuk meniru apa yang beliau lakukan semampu kita. Ya, semampu kita. Nggih contoh niku pun bahasan makan minum. Ya, kita makan hanya dengan tangan kanan. Kita makan dengan mengucap bismillah, minimal bismillah. Minimal cuma satu kata niku bismillah. Walaupun mboten lengkap bismillahirrahmanirrahim, nggih. Dan kitab Syama'il salah satunya di kitab Wasailil Wusul ila Syamailir Rasul, di bab tentang makan ya, cara makannya Rasulullah di halaman pertama, di baris pertama ya. Niku diceritakan, sahabat menceritakan kalau Kanjeng Nabi dikasih makan, yang pertama beliau ucapkan bismillah, Allahumma, bismillah dengan menyebut nama Allah, Allahumma ya Allah, napa Allah, Allahumma tansat sama ilal Rasul, Allahumma sholli ala sayyidina, ya Allah. Niki saking sergape sinau ngeten niki Pak Supe malian. Allahumma razukna nikmatan, Allahumma razukna nikmatan masykurah. Allahumma ya Allah, ruzukna, berikan rizki kepadaku, nikmatan, dengan nikmat masykurah yang bisa disyukuri. Ya, cuma itu paringi sekul, paringi nopo. Allahumma ja'alha. Bismillah dengan menyebut nama Allah. Allahumma ya Allah ij'alha, jadikan makanan ini nikmat masykurah, nikmat yang bisa disyukuri. Ya. Tasilu, yang bisa engkau sampaikan ila nikmatil jannah, menuju nikmat surga. Ini kita melatihan benjing angsal nikmate surga. Minimal sama donga kuat, doa makan sangat banyak. Ya minimal niku wau, bismillah niku wau. Terus bagaimana Rasulullah apa makan, mungkin dari cara megangnya ya. 3 jari nggih, 3 jari niku asline makanan yang bisa dipegang dengan 3 jari, gampangane roti lah. Lek sekul nggih mboten, Pak. Lek sekul nggih tetep 5 jari. Nggih, dengan dahar roti niku pakai 3 jari. Jajan, nyekel bohong, nyekel niku 3 jari. Mboten 5 jari, 3 jari. Dan makruh makan hanya dengan 2 jari. 2 jari. Sing sunnah 3 jari. Kalau memungkinkan. Dan kitab-kitab fikih kalau tidak memungkinkan bisanya pakai 4 jari, pakai 5 jari. Nasi, sego goreng, nopo sego, nopo jangan asem, mboten damel sendok jenengan ngeten. Nggih mboten telas-telas jenengan. Nggih kudu ngeten. Nggih itu tuh 5 jari. Kalau roti, contohnya roti, buah-buahan, nggih beliau pakai 3 jari. Terus lasik wonten sisae napa? Dijilat. Ya napa carane jilat Kanjeng Nabi? Niku nggih keterangan ten Syama'il. Sing dijilat tengah riyen. Nggih. Tengah, terus jari telunjuk baru jempol. Sepele, ngoten tok niku sepele. Wis aku pokok tak dilati kabeh nggih angsal. Cara usul fikih ngoten iki, ilmu usul fikih. Oh hasil jenengan pun sudah sampai mencapai tujuan sunnah. Kanjeng Nabi dilatih napa? Jari setelah makan, terus kita ikut menjilati sudah. Tapi belum tahsil istilahnya. Tahsil niku napa? Mendapatkan kesunahan sesuai dengan apa yang napa? Dicontohkan sama Kanjeng Nabi. Ngoten. Aku maca ndek kitab iku Kanjeng Nabi seneng buah-buahan. Buah apa? Albitih contohnya. Albitih niku semangka. Nggih, semangka.
Ya apa carane mangan semangka? Wonten keterangan mriku. Wis pokoke dipangan, maksud di blender, di jus. Oh berarti hasil maksud, bukan tahsil maksud. Sama-sama dapat sunnahnya. Cuma kalau kita mengikuti seperti cara makannya Rasulullah, maka kita mendapatkan kesunahan yang sempurna. Terus lek dahar, lenggai ya napa, Pak? Ya napa? Ya tenah, nggih. Nggih, Kanjeng Nabi ngapunten, kula contohaken. Ngeten. Setunggal diangkat. Dahar ngeten Kanjeng Nabi. Mboten sila. Napa ngoten? Nganti ngali posisi perut. Lempeng. Ngeten kali. Ngeten. Kalau lek kembul kali lari, sikile angkat siji. Kadang-kadang lari mboten. Lho, angkatan dikongkon ngangkat kok. Alasannya mboten ngangkat karena gak sopan. Mosok sikilku tak angkat di ngarepe guruku. Sebenarnya ada pilihan. Kalau untuk santri, untuk apa? Mungkin untuk santri orang yang ngaji ada pilihan penli. Ada pilihan. Kalau pengen menolak perintah guru nih karena adab, karena menjaga tata krama, silahkan. Tapi lek karena selain niku jangan. Ngapunten. Ten fikih niku wonten kaidah walak-walik namine, Pak. Ada kaidah walak-walik. Napa kaidah? Bunyinya seperti ini. Imtitsalul amri muqaddamun ala sulukil adab. Imtitsalul amri, mematuhi perintah, iku muqaddamun, didahulukan, diprioritaskan, min sulukil adabi, daripada menjaga tata krama. Manut perintah itu lebih diutamakan, lebih didahulukan daripada napa niku jaga tata krama. Tapi juga ada ulama yang pakai kaidah sebaliknya. Kaidah sebaliknya ya napa? Gini ku jangan walik. Sulukul adab, menjaga tata krama, iku muqaddamun, didahulukan, diprioritaskan, min imtitsalil amri, daripada mematuhi perintah. Niku sinten sing sanjang ngoten, Gus? Sing kedua niku Syekh Izzuddin bin Abdissalam, salah satunya ulama fikih mazhab Syafi'i yang kita kenal dengan julukan Sultanul Ulama mazhab Syafi'i, rojoe ulama mazhab Syafi'i. Beliau punya kaidah ngoten, ya. Kalau apa? Menjaga adab itu lebih diprioritaskan. Termasuk ulama fikih mazhab Syafi'i yang kita ikuti di Indonesia niki Imam Romli nggih tumut niku. Tapi lek ten Hadramut mereka pakai Imam Ibnu Hajar damel sing waliane, sing pertama niku. Terus contoh gampangane ngoten. Ya, contoh gampangane jenengan arek-arek sambangan kali bapake terus ayo maem kembul mbek bapak. Ya. Terus mbek bapake sikilmu angkaten. Terus lari ini pancet mboten, ya, tetap kayak sopan. Karena menjaga tata krama, monggo. Ada pilihan, ya. Tapi lek mboten semerap bab niku, terus mau aku pingin aku enakan ngene, enjoyan ngene, lah niku sing sampun. Ya, jangan dilakukan, ya, jangan dilakukan. Niku sedaya wonten sumbere, Pak. Ya, antara lain zamanipun Kanjeng Nabi, ketika Kanjeng Nabi gerah mboten saged ngimami. Terus sinten ingkang dikengken ngimami? Sayyidina Abu Bakar. Sanjang. Ya Abu Bakar, umkus makanan, maju. Karena bab sholat jamaah, salah satu syarat sahnya jamaah adalah posisi makmum di belakang imam. Sayyidina Abu Bakar kan maju tanpa pengimaman, maju. Barang pun ngajeng mundur. Sayyidina Abu Bakar mundur sampai tenjajare Kanjeng Nabi. Ya. Abu Bakar maju. Kasih Abu Bakar, kula mboten mantun. Karena jaga tata krama, kula kudu lek ngadeg ten ngajeng jenengan. Kula sak umur urip mboten purun ndak pernah ndak akan
berdiri di tengah jengi jenengan. Kalau tak jejer gelem ten wingking nggih kersa, tapi lek tengah jengi mboten purun. Akhirnya Rasulullah membiarkan. Tapi begitu takbir Kanjeng Nabi mundur. Untuk memposisikan, untuk membedakan antara posisi imam dan makmum. Waktu perjanjian Hudaybiyah bikin apa? Surat perjanjian dengan orang-orang kafir. Terus kan nulis, sing nulis Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngoten, nulis Muhammad Rasulullah. Sing tiyang kafir mboten purun. Ndak, perjanjian itu dudu antara napa? Antara Muhammad Rasulullah ambek wong-wong sing gak iman iki. Lah lek kono tulisane Muhammad Rasulullah, berarti aku ngakoni lek Muhammad iku utusane Gusti Allah. Padha ae mbek awan wis iman. Gak gelem aku ngono. Jaluk dihapus aku. Tulisan Muhammad bin Abdullah ngono ae. Yang kafir ngoten. Terus Kanjeng Nabi agar perjanjian itu bisa tercapai, Kanjeng Nabi perintah Sayyidina Ali. Ali, hapusen kata-kata Rasulullah itu hapusen tulisan Muhammad bin Abdullah. Maka kata Sayyidina Ali, wallahi demi Allah, saya tidak akan pernah menghapus tulisan Rasulullah. Mboten manut ten Kanjeng Nabi karena adab. Sampun diarteni dengan, "Oh, apa sahabat kok gak manut?" Mboten. Itu pakai kaidah sing niku. Menjaga tata krama. Tapi kalau pundi sing sae nggih ningali kondisi. Ningali kondisi. Gampangane nggih sinten mawon pokok kita semrap dasari. Nah, kita dulu ten Dal Mustafa ten Tarim sing diutus napa kalih Habib Umar. Tiang Indonesia, tiang Jawa lek melampahkan kadang kali nunduk-nunduk kali Habib Umar. Gum, ngadeg. Mboten ngurus, masa mboten sopan, mboten napa, pokok dikongkon napa niku. Manut. Karena itu juga ada dasarnya. Contohnya pundi ten Quran niku. Iblis kengken sujud. Nggih. Kengken sujud ten Nabi Adam. Sujud penghormatan, sujud inhina. Iblis mboten purun. Salah satunya gak pantas sujud nang padha makhluke, gak pantas. Aku sujud nang Gusti Allah tok. Karena adab kepada Allah niki iblis. Tapi kalau Gusti Allah ndak, aku karepku kon manut. Duduk karep adab. Ya, sang minta dari kamu itu manut imtithalul amr. Lah niki pakai kaidah sing ngajeng niku. Ya, manut itu lebih diunggulkan, lebih diutamakan. Karena niku nggih monggo kita latihan niku wau kan persiapan maulid, maos dan sejarah ngoten bagaimana kehidupannya Rasulullah agar bisa kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Kalau sudah kita mempelajari, kita pun semerap, terus buahnya pelajaran kita kita amalkan itu tadi, akhirnya kita bisa bisa membiasakan dalam kehidupan kita masing-masing. Lek yang pun semerap terus ngelampai niku akhirnya sekedik-sekedik eling dengan apa yang sudah dikerjakan. Kan mlebet ngriya, mlebu terus gak salam seumpamane. Duh, lali rek gak salam. Metu maneh. Mlebu maneh. Assalamualaikum. Wong Kanjeng Nabi lek mlebu omah iku salam kok aku gak salam. Nggih. Sepele ngoten. Nggih. Atau mungkin dalam hal-hal lain, masalah niku makan, minum, tidur dan lain-lain. Pun niki upaya kita untuk menyibukkan diri kita dengan perbuatan-perbuatan yang positif. Lajeng wanawaitu yang kedua pelajaran kita pada pagi hari ini, wanawaitu dan saya niat bitahsiliha wa qiraataha wa mutola'ataha. Saya niat dalam menghadiri majelis taklim, mengaji, mengkaji, membaca, mengulang, mutola'ah, murojaah. Saya niatkan untuk at-ta'arrud lin nafahat, untuk menjemput anugerah, menjemput pemberian saking Gusti Allah. Ya. Karena perkumpulan-perkumpulan seperti ini sudah kita singgung pada pertemuan yang lalu. Tidak akan pernah rugi orang yang kumpul di majelis taklim. Selain itu dari awal kita berangkat, buatan awal jenengan lenggah loh nih Pak. Awal jenengan berangkat kan gak ada niat aku tak ngaji, aku biasanya ngaji nang kaco tak budal aku wis kan
nembe awal napa nggak ada pikiran, nggak ada niatan niku wau. Dereng berangkat lho. Niku pun Gusti Allah pun ngrojok punan. Sampai kapan? Sampai wangsul. Lek engko wis astagfirullah wis ngono terus gak kanten sedang mulai berarti ya wis dianggap wis cukup ngono wae wis nonton ngoten nggih. Harus saged nggih sampai buyar wis ngomong buyar pokok wis mari dongani aku mulai wis. Maka anugerah yang didapatkan oleh hamba tadi lebih banyak. Ngapunten, kita singgung di awal tadi, mulai awal kita niat. Kan mantun salat subuh, aku mari tak ngaji aku. Nggih mulai niku dihitung. Niku lek jenengan pikirane wau sak mantune salat subuh. Ya napa lek pikirane panjenengan wau dalu? Kathah pundi, Pak? Kathah mulai wau dalu luwih suwe. Ya napa lek pikirane jenengan mangke sak mantune ngaos? Matur ngaos, duh. Jumat ngarep ngaji mana sik suwe ngenteni seminggu. Tambah kata mahal ya, Pak. Nggih. Gak kanten ngenten Jumat ngarep. Waduh, sapa meni Jumat ngarep waya sapa iki? Oh tak siapno aku. Oh ngajine sinten? Sa Sultan. Oh tak nggawa Al Hikam tak nggawa sing biyen ngaji Buya tak nggawa pe ono catatan-catatan tambahan. Ya. Maka anugerah yang kita dapatkan akan lebih besar. Betul-betul digerojok. Makanya niku monggo lah kita niki saestu ya, saestu niku lho bahasan ngajeng niat sing awal tadi memanfaatkan apapun ya, apapun ten kampunge panjenengan benjing acara maulidan sinten mawon jenengan sanes panitia nggih mboten diundang ya. Kan lek mboten diundang mboten pareng dugi Gus. Nggih asline. Nggih. Ada beberapa kumpulan itu kalau ndak ada undangan kita memang ndak boleh datang. Ada beberapa, ada beberapa. Contoh nih manten lek mboten diundang, mboten bareng dugi. Ini kan. Tapi kalau diundang wajib dugi. Hukumnya mboten sunnah malih, wajib. Tapi lek mboten diundang, mboten bareng dugi. Contohnya itu. Tapi kalau pengajian, maulidan, tibaan apa? Nggih. Lah iku anu kok tibaan ibu-ibu ngaku bapak-bapak, aku teko lah engko ya apa sapa ya melok barang sok umpami. Nggih caranya jenengan tetap tumut tapi tidak di lokasi di cedeke ngrungokno ibu-ibu maca tiba terus jenengan kali longgo melok no. Ya pas ya Robi jenengan niro ya Robi melok maca. Menisbatkan nggih, menggolongkan kita masuk di majelis niku wau. Tapi ngen sampun terus, Bu, endi Bu aku melok selawatan, endi berkatku nggih mboten wong senes bagiane jenengan nggih. Pun anugerah lintune pun angsal. Ngoten niku wau. Ini napa? Bukan perkara yang remeh, Pak. Mungkin pada pertemuan yang lalu Gus Anwar sampun nyinggung sekedik nanti orang-orang yang dimasukkan surga itu akan menyesal karena banyak waktu yang tersia-sia. Iyo di kampungku lo no acara maulidan, di pondok lo diadakno bener sing tadi petugas duduk aku ya, ini anak-anak pondok alhamdulillah tahadduts bin nikmah menceritakan nikmatipun Gusti Allah boten niat pamer pancen niku sae ya doakan semoga diridani karena Gusti Allah jenengan saged niru kalau memang itu tidak baik ya mohon saran tegurannya ya agar bisa menjadi lebih baik. Ten pondok kita adakan safari maulid kita adakan. Nggih, lelare pondok ning adakan safari maulid. Safari maulid niku napa, Pak? Keliling. Ya, setiap hari baca maulid, tapi tempatnya keliling, mboten mriki tok. Nggone ngaji, nggone jamaah di aula, mboten aula tok, pundi keliling. Mbok saiki nang diae mboten semerap. Kalau tahun-tahun sebelumnya sama panitia sama anak pondok ya diberitahu ngoten mawon. Ya tahun niki temriki Gus jadwale. Hari pertama temriki, kedua temriki. Ya saya serahkan kepada anak pondok. Ya awal-awal singen wis pokok sak pondok iki wacana maulid le, safari maulid. Pun nate sedaya singen tahun pinten nggih. Si ana apa kandange Gus Fauzi ya. Kandang wis diwacakno, dereng lu wacakno.
Jane tahu timbange gawe singitan tok pean ndek ngono ya. Undak-undakan dereng undak-undak wacana. Blumbang dereng blumbang wacana. Kan apa Gus nyemplung ya carane le pean muteri blumbang terus maca mboten kudu nyemplung. Lek nyemplung dhewe aku nek njaba ae aku adem-adem ngene. Ini maksudnya agar kita napa? Ini kalau bahasanya memanfaatkan dan mencari saksi. Mangke saged dengan terapaken ten dalem piyambak-piyambak. Nggih Pak nggih. Kan saged bayangkan oh berarti tahun niki program safari Maulid di rumah saya dengan keluarga saya masing-masing. Carane iku mau ya apa? Maca sholawat terus cerita. Kan pun enggak ada program. Hari pertama ruang tamu seumpami. Hari kedua di kamarku. Hari ketiga di kamar arek-arek. Hari keempat di dapur. Hari kelima di ngarepe jeding. Lek jeding kan mboten saged ta. Di ngarepe jeding seumpami. Hari ke-6 di pemean, di teras, di pun di maun. Semuanya pernah dibacakan sholawat, pernah dibacakan maulid. Ya. Dan itu nanti saya yakin kalau gini sudah bisa kita terapkan, kita tradisikan dalam kehidupan kita, khususnya setiap menghadapi bulan maulid niku wau. Itu akan jadi pelajaran penting bagi anak-anak kita. Minjing kita sampun sepuh, kita sampun tilar dunyo, anak-anak kita bakal eling, tetep eling. Aku biyen pokoknya mlebu maulid, biyen ayah iku mesti cerita nek ini. Sak omah diputeri mbek ayah. Mari maca sholawat, cerita terus mbek ayah dikei permen aku. Eling aku. Dan itu nanti bisa ditularkan kepada anak turunnya. Lek jenengan enggak ada rezeki lebih, bisa mungkin dikembangkan kepada lingkup yang lebih besar. Aku gak iso sak kampung, sak RT repot engko kumpule wis, mungkin sak bani, sak keluarga kan wonten nah, nggih. Dulur kandung, ayo wis diwe. Kan wonten nah grup-grup napa? Grup-grup WA niki lho. Niki mumpung tasik tebe kali minggu. Ayo ya apa iki maulid tahun iki ya apa? Acarae. Hari pertama ndek omahe sapa iki? Ndek omahku. Iya anak-anakku tak ajak kabeh engko. Kelilingan, ya. Niku dalam rangka napa? Kita memanfaatkan dan menjemput an-nafahat kepada anugerah pemberian-pemberian saking Gusti Allah. Wa dzikri wa tadhkiri biha ibtihu al-wasilah wa saya biha. Nggih. Nawi mekaten ingkang saged kita sampaikan pada pertemuan pagi hari ini saking pembacaan kita berniat. Mugi-mugi ada yang bisa kita ambil pelajaran, ada yang bisa kita pahami untuk kita terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah. Segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring taufik, hidayah, paring umur, ilmu, rizki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Astaghfirullah. Rabbi zidni nafi'a wa wafiqni astaghfirullah rabbal waraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan makbula astaghfirullah
ووافقني عملا مقبولا حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطواري وعلى آله وصحبه يا نور اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقراءتنا وتعليمنا وتعلمنا وتضرعنا وتخشعنا وجميع أحوالنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم افتح علينا فتحا قريبا يا أرحم الراحمين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم سهل لنا حفظ العلوم وهب لنا واسعات الفهوم بجاه نبيك المعصوم صلى الله عليه وسلم اللهم رزقنا علما نافعا والعمل الخالص المقبول حسن التعليم والدلالة على الهدى ويسر بذلك قلب نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم اللهم رزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك اللهم إنا لا نسألك رد القضاء ولكن نسألك اللطف فيه اللهم احجب لنا بشرية مشايخنا وأدر لنا خصوصياتهم اللهم احجب لنا بشرية جميع الناس وأدر لنا خصوصياتهم اللهم رزقنا زيارة مكة والمدينة يا الله اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة اللهم رزقنا والجماعة والطلبة زيارة مكة والمدينة في كل سنة يا الله اللهم رزقنا توبة نصوحة تزكنا بها قلبا وجسما وروحا واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محققين بحقائقها يا رباه يا هوثاه يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.